tutwishana no kumutura twari tugiye tugusenze kugira ngo tugende kwishura. We nahe tanisoni urashobora kugenda sura ushenzi Mama nyafya we ziba ndakubwira uzibe mufite exam imbwiki jewe umviriza ndakubwira ko je nawe tutangana uriko uranyumva mama ibyo ndabizi ariko ni examen nyuma basi ndagusubye ibyo bimbwiki jewe kwanza aho mugenda icyumba kirasukuye mbisa ubona ukuntu inzu isa mama nuko hamangukiye ku ishuri mama ndaza kuyikora ni natanda hari icyo mwakoze ngaha mwazindutse mukora iki mwazindutse mukora iki nawe wakoze iki none atana kimwe nashobora kumbwira ko wowe ugiye ku ishuri wabonye ko je nawe twamaze kumenyerana cyane je mbatima kuzenzo amana nyaruka nyingo gaje mucho sure biri ayo ni ngoga mushenzi sure we jarato urashobora kuninjira mu jambo exame tanisoni ukanabi puka imbere yanjye umviriza jana nitungana mfa matwi gusa akazi kose mugaheze ndashari ngaha ndaza no kubiraho mva gundu gusa atani soni vrema ukoreka bazivyo mboyo be umengo ndiko ndanabwira nibijuju uri kurotsa ivyombo cyangwa kuri urabisiga amatoto urazi ko jeno kumomo iki kimamiro nyene urafisha togura ngo urotsa ivyombo ukanzurira ko ivyiso jeje nibanzira amaso dukuranyva nobi nokora nyakagahimbire nakura ashobora kuba we uri gukora iki wewe uricaye nanyakim uricaye no gusanga haguruka ari ngoga kikaguma gikanura ivyo bituno byacu ari igisimudu ba mama natashobora mama kumusura cyane umwana ntuzagiriki byashobora impunzu ni nyinshi ibi nibiti canke n'amaboko n'amaboko ariko yacu n'amaboko ndetse mama wibaza ko je ayo masozi yawe yonkanga jewe kiracicaye haguruka ngaho cyo kifabundi umviriza je namwe nitungana nkiriho jewe nta uzoza arasama cyo bicucu uracari ubwo nakoze ibyo byose izo mudu ziguma ku minota ingahe umva ngaruke sanga mukirira ndaza kubongereza yandi muce murire double cyo bijuju
utuma n'ababyeyi bacu bari batumva amahoro kubw'ibyo numva nasubiye kodo ibyo sibirenze guhera ndagukunda do kagumurira utuma nanje ngira do ibi byose ndaza kubyita genda nana kimwe ndamesa ngo zigomba sikodo genda muri uniform kwiki byose ko birashika sikibaye munzu ni jewe nado abanye sose ni jewe nado kandi byamba gukora umeze ariko baragenza bishobora Karibu mwa karibu shehe style anto hamenye gute hamenye kunyene none wari wahambwe none mwana usigaye urabibona antya oronge muri musana honze mwaguza hanze ya yutahambwe none ari kumenya noje nagwaye adresse gusa jana nzire kuzoca undondera kandi undondere ndakurondera wahambwiye aho rero anza naragukumbuye kasha azi jewe ndavuga ati nzogenda kumuraba sitaryari bizogenda gute none urahabaye nahabaye kazoreka kuza nzokwereka ahubwo wowe nimushikire kuzi wanje ahubwo uravuze wanje ndibuka mbega bofre gute araho nyene cy'inkumbu nyene nabonye ngewe akora story ni boga yarahindutse none garajya hewe ndamutagatisha nana ntuburi byo wishura ndamworora hewe mbega sha ndakwibutse turagaragara ujya mustuva muri mariage ya Kentine okay uribuka ko ajya wasize uwo mutipe yaza inyuma yacu ramwibuka byo muremure ego muremure gutya ndamubona we uraze kujya ari umugabo w'umuntu yarandonde ndashinuka kwanza ndakibonye cyangwa papa we ariko asa n'umupapa ariko nawe ndamukubwira ngo arandera wewe kaye urashushe mwemeye wapi nyene ni ibintu bisa nk'ibi byoroshe bitoroshe we garuka uriko urondera iki aha ni muri toilette atari muri toilette urashobora kurengana imbere y'abantu n'abantu anzi arindira kwanza ndashobora kwanza kuvugana nawe umagaze hejuru kaguma umpano iyo mifuka uri kuja egera nga asta mubabarira sinazosubira rindira jewe asta nakwigishije
kuca imbere y'abantu hejuru y'abantu utabaramukije asta n'umwana oya jewe sinigisha just ntabana nigisha gutindera oya si byiza mureke kivagundo gusa mureke basi murabishamwe nagiye basi je nzoza ndakimo aguruka ngawugenda mureke asta gene gisa oya ibi byo navyo je nzoza ndabikubita nyiki rero kubise ndega nandero una wo gushishura jewe n'umugabo yagiye atangubise jewe je nzokuhonda umunsi wose ndaguhonda jewe jewe naziko nize tayinkina jaki nukuvuga yero mana nzoza nambaye itene hama ndabwire jewe iyo ahubwo bezinge ndakwibutse urazi ko muri disi basigaye bigisha akamaro we subira inyuma mushinja kandi iyo ngeso vena ukina umupira uranabimbwira burya wagwanawe uratinyuka ukambwira ko uvuye gukina umupira wawe kandi atanisoni cyangwa ngo ende guharusha none atanumwe yagwaruhusha urashobora gusohoka urupango atarusha tena guhaye cyangwa nda ukene ko ndagukomeza ubwonko oya urana oya ariko amakosa ukayakora umviriza udashatse kunyumviriza jewe udashatse kunyumvira uraja kwaso mukaburi ariho uzura akora ibyo ushaka ariko ngaha nta kwidegemza je nzongo uri kuranyumva wewe uri kuranyumva ayo mategeko wiha wewe jata nico ndakubwiye gukora ico ndakubwiye gukora ugafunga ugo rusura rwawe oya kandi je ndiko ndavuga nawe ukacuyishura nzoca ndagomora ico kinwa cyawe ushenge nuzi yose hari urajayo uramukurikira kume ngo turangana je nawe sha nzogukubita hamwe wiyibagira hama mama kwe kumeze uko ndi umuzungu mama umwana simyaka 6 no kwibutsa iyo sari mama tweremerewe dufata uko ushaka turoza ibyombo turakoropa udusibye kwishuri ariko iyo niyo shimo duhaye wenda mama iyo bari bahaye tubafata ndetse kuba papa na mama barapfa ndetse sigaye kudusigara turagomba muri no rugo kwawe mama Sani mbawira mwana ushaka mvuga uko ndagusaba imbabazi wewe cyangwa kuri kuranda wako wibaza ko jewe masaje wewe yonkanga wewe icyo ndakizi kuko narinze kubikira ariko byase kona wujuje bido mviza mwabi damka hama kumbwira mu rugo rwanje wogenda icyo sikibaza mama Jambe kwanza tugushimiye kubwa waratubeshejeho turabangaho uyu mwanya muto ariko kuba tubangaho nturonse amahoro bwawe kandi natwe ubwacu nta mahoro turonse kubw'icyo gufuma uturakubita mutonyi wacu nicyo kimenyetso ca nyuma mfise ku babyeyi ni nk'icibutso ku babyeyi banje basigaye kubw'ibyo sigana n'inzu yawe ikintu cyose uragifize na kimwe ubuze muri runoro usibye yuko tubuze amahoro twebwe mubuze amahoro kuko imutogenda hama ibyo byose kubidahwa ukiri ngaho shabwa kumve neza urindiri natwe twahisemo kuva mu rugo rwawe uno munsi soso urambura indero hamunyu waho ukaje kumbwira amajambo nk'ayo
imbabazi kubwo nakurinda ko uko nukuri mama kuve ku mutima ari ukuvuye ku mutima mama genda usohoke nta nubwo ndabakeneye ngaha no kumva ayo majambo numva umimbaye ariko urananshishe uri kuranyumva nakumvize ko nsa amatwi abiri ariko sinakubwira cosho kidahura n'imisozi n'abantu barahura subigiriye jewe ejo biza gushika umviriza soka mugende apana gutindera imbere yanje ndiko ndanabarawe numva nanoze soka uri kurabe ndabi genda inabarushe bijojo gusa nzasubire ndarakubone ngaha mwawewe rero hazogira na kimwe mbona ngaha utandero gusa ariko muzurane anje bagaru kurenza genda urabona we nareka gukorera rero uraza gukira siko da urabona we tuvukana turi babiri mama atarapfa tuzomurinde don aza igeze wari gutorera enije gizere nuza konsiga wowe uguma uraza gukira gusa imana yaza kugukiza si yego ndabitsugwaye ariko uraza gukira do uraza ki izere ko uza gukira itegeko papa ntiyabyemera ko nsiga na mama ntiyabyemera ko nsiga si don nibiki kutangwa guhema don nibiki don nibiki ugumuhema don nigeze kujakura don ndakaretse nyakurondere ¿Dónde aparece? ¿Dónde aparece? ¿Dónde se queda? ¿Cómo me acompañan esto? Niki wewe? Wewe ni? Shaka mama. Mama wawe hana mama wawe. Asta nta mwana afise. Shaka mama ndagusabye. Hano nta mama ntaba mama bahaye ingongo. Mama nubashaka nusike bazana basi. Ujya mama ntabyara abana bameze nkawe. Basi mbisare. Ndakubisuje. Oya je nupfa ngaha. Ndagusabye basi. Oya nta musatsi injira hano. Oya. Oya. Umusatsi abasatsi ntibinjira hano. Wesha. Ndagukubita. Mama. Genda hariya. Wasi. Mama, ngora gasatsi. Ntiwinjira hano. Nibi. Ngo kana murazi nanye mama cyangwa gasatsi.
ubwo buhimbira ukuye hariya unzanira ko ngaha je nakubwiye gute waragiye usawufashe nkande je ndi mana ya agwaye urimenya birakuraba wagiye naratonda ufise hariya wagiye gukora iki ntiwagiye sinzi cyo rindire ngaha unsaba nkande je ndi mana yawe Mana yawe mama nani mufasha atari wewe nagusanze atari jewe je ndi wawe yego wagiye uvuga gute umviriza jewe na wewe nta nico dupanga uri kuranyumva fata inzira usohoke kora sora umushenzi mawe yaravutse hoshi ndakubita hoshi kandi utogaruke ngaha ubuntu bw'ubusazi ndakubita manuka hariya wihenduka wihende Thank you.